Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуын. Ацы фарстыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд Ӕдасдзинады советы рабадты. Йӕ фӕстиуджыты тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕджы рмӕг. Знон уагъд ӕрцыд Ӕдасдзинады советы рабадт. Уым ӕркастысты Республикӕ Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны хъуыдыйы алыварс цы уавӕр сӕвзӕрд, президент ӕй куы фехъусын кодта, уый фӕстӕ уымӕ. Вы прекрасно знаете, какая реакция есть уже во всем мире. Отреагировала Грузия, отреагировала Америка. Мы с вами прекрасно знаем, что со всех концов идет помощь украинским националистам, украинским фашистам. В этом участвуют, к сожалению, и европейцы, и американцы. Не может не тревожить. Еще, вы знаете, было заявление и грузинской стороны о присоединении к санкциям против России. В этой связи никаких провокаций на самом деле не было. Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстонӕн йӕхицӕн цы позици ӕмӕ фӕндтӕ ис, уымӕ нӕкӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ бахауой искӕй ӕндӕвдады бын, кӕцы ӕркӕндзӕн провокацитӕ ӕмӕ ӕндыгъд уавӕр фӕтыхджындӕр кӕнынмӕ. Заявление, оно абсолютно взвешенное, необходимое для народа Республики Южная Осетия. В первую очередь в плане безопасности населения Республики Южная Осетия. Мы с вами прекрасно понимаем, что только в составе Российской Федерации Республика Южная Осетия может считать себя полностью в безопасности. Прошу вас еще раз усилить наблюдение за передвижением. Прошу еще раз обратить внимание по вашим возможностям на все действия, которые будет проводить Республика Грузия. И в связи с этим проработать вопросы возможного реагирования на провокации. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ нӕ арӕнтӕм хӕстӕг уавӕр кӕй у сабыр. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Гасситы Арсен, Цхуырбаты Вера, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны Российы Федерацийы сконынмӕ бацӕуыны тыххӕй не мбӕстӕгтӕ дӕр загътой сӕ хъуыдытӕ. Алкӕйдӕр фӕнды Уырысмӕ баййӕм. Цӕмӕй иу Ирыстон уӕм, фӕлӕ иу Ирыстоны стӕм. Ну, мне кажется, хуже не будет. Не будет хуже. Мне так кажется. Думаю, хуздӕрдзинад суӕд мӕ куы бахизиккам Уӕрӕсемӕ, ӕмӕ хубойӕм дӕр Наша мечта ӕртӕрогӕй фӕстӕмӕ. Конечно, хуыздӕр уыджени уырысы скунды куамат. Йе хуыздӕр ныффылдӕр уыджени, йӕ размӕ шыддӕр хуыздӕр уыджени уырсыдӕр. И рожа ходис, рожа, даже фунджазы размӕ шыд шыди сашы хуыдтагыл. Мадам президент хама референдум ожо фалеттер нохту. Ерын конечно хъӕуы мохуни хай къухы бахауӕм. Уӕд нӕхӕдӕг ницы цъус стӕм. Мӕ сомбонад мохӕн нӕй. Мох кӕйдӕр къухы хъуамӕ бахауӕм, мӕ Уӕрӕсе та мохӕн ничи. Цард дзӕбӕхдӕр уыдзӕн ӕмӕ фидарӕй фидардӕр уыдзыстӕм. Мӕ уӕлахизӕн нӕ Ирыстон. Ирыстоны тыххӕй чидӕриддӕр фыдӕбон кӕны абон, нӕ президент уынӕм, уый сӕрмӕ бирӕ Хицауады ӕрдыгӕй адӕмӕн цы ӕххуыс цӕуы, стӕй дарддӕры фӕндты тыххӕй президент Бибылты Анатолий ӕрдзырдта Джиоты Аланы проспекты цӕрджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг лӕмбынӕг дзуаппытӕ радта ӕмбӕстӕгты фарстытӕн дӕр. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Джиоты Аланы проспекты цӕрджытимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта не мбӕстӕгты домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт цы ног адӕмон программӕ цӕуы, уый фӕдыл. Уый радзырдта адӕмӕн хицауады ӕрдыгӕй сӕ ӕххуыс цӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ ацы категоримӕ бахаста социалон фиддонтӕ фидын, уӕлдайдӕр та пенситӕ, стипендитӕ, сывӕллӕтты пособитӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, афтӕ ма сахъатджынтӕм чи зилы, уыдонӕн дӕр ӕхца фидын. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕрдзты статья кӕцы арӕзт ӕрцыд бюджет 155 милуан суммӕйы кӕй фӕфылдӕр, уый фӕстиуӕгӕн бантыст бирӕлазгон бӕстыхӕйтты кӕрттӕ хӕрзарӕзт скӕнын, лифттӕ сывӕрын, уынгты рухсытӕ ӕмӕ коммуникациты проблемӕтӕ аиуварс кӕнын, дыууӕ министры ма дзы хӕсты рӕстӕджы чи бахъыгдард, уыцы фатертӕ сцалцӕг кӕнын. Ӕвзӕрсты агъоммӕ компанийы автомадебатыл дзургӕйӕ уый банысан кодта, зӕгъгӕ, президенты бынатмӕ кандидаттӕ сӕ раныхӕсты бӕлвырд нӕ дзурынц хорзӕй саразынмӕ цы хъавынц, уый, ӕрмӕст критикӕ кӕнынц абоны хицауады. Сайын, цъыф калын, дӕлимон митӕ кӕнын, уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕсы фӕндаг адӕймагӕн дӕр йӕ бон суджи. Фӕлӕ дӕ ныхас комкоммӕ раст зӕгъайы, ӕмӕ зӕгъай мӕнӕ уый сарӕзтон уыджы ничи. Мах ам кандидаттӕ стӕм ӕмӕ саухъомӕ журӕм по большому счету, нӕ? Вот ӕз хъуамӕ зӕгъон, хорз адӕм фондз азы мидӕг шы сарӕзтон. Сымах дӕр хъуамӕ зӕгъат, мах президенттӕ нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ нӕ бон сси мӕнӕ хӕуи, хӕуимӕ хӕуи саразын. Цӕрджытӕ президентмӕ лӕвӕрдтой алыгъуызон фарстытӕ. Цӕрӕнуатон фарстытӕ райдайгӕйӕ адресон ӕххуыс бакӕныны онг. Уыдон ма цымыдис кодтой бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕрттӕ дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт цӕудзысты ӕви нӕ, уымӕ. Двортӕ Суликойы весь программа не сты. Двортӕ нӕхуыдтӕг аразӕм. Мы сами их делаем. И будем делать, конечно. Фембӕлды фӕуды цӕрджытӕ президентмӕ бахатыдысты сӕхи сӕрмагонд фарсты фӕдыл дӕр. Коцты Зӕринӕ Гобозтагондӕ Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Ленингоры поселочы цӕрджытимӕ дӕр. Ныхас сӕйраджыдӕр цыд районы цардуагон фарстытыл, стӕй Гуырдзыстонимӕ арӕны уавӕрыл. Фембӕлды ма хайад райста районы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир дӕр. Ленингоры поселочы цӕрджыты раз ныхасгӕнгӕ Бибылты Анатоли загъта, йӕ бон кӕй нӕу цӕрджыты фӕсайын Гуырдзыстонимӕ арӕн бакӕныны тыххӕй. Ам ис бирӕ адӕм, кӕцыты фӕнды сыхаг бӕстӕмӕ ацӕуын, сӕхиуӕтты бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхын. Ахӕм куырдиатимӕ цӕрджытӕ арӕх бахатынц президентмӕ, фӕлӕ ахӕм фадат саразын цӕрджытӕн нырма нӕ бон нӕу, загъта президент Бибылты Анатоли. Кто откроет дорогу, тому мы отдадим голоса. Прекрасно. Говорят вам, проголосуйте за меня, я открою дорогу, это чистый обман. Чтобы вы это знали. Голосуйте за кого хотите. Но если вы голосуете за обман, то по большому счету мы сами себя обманываем, правильно? Я лично очень хочу, чтобы каждый из вас имел возможность посетить своих детей. Я не против, мы все люди, мы все понимаем. У меня у самого есть дети, я прекрасно это понимаю. Я знаю, как это тяжело. Я знаю, как вам это необходимо. Все действия, которые привели к тем решениям, которые мы приняли, эти действия были со стороны Грузии. Мы же ничего не сделали, вы же ездили туда, правильно? Арӕн бакӕныны фарст иу ӕмӕ дыууӕ хатт хаст не рцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты ӕмӕ Женеваг дискусситы фӕлгӕтты рабадтӕм. Фӕлӕ фарст скъуыддзаг нӕ цӕуы Гуырдзыстоны фарс Знауыры районы Уистӕйы хъӕуы цы ӕнӕзакъонон блокпост сывӕрдта, уый кӕй нӕ исынц, уый аххосагӕй. Сделайте экскурсию в село Цнелис. Возьмите, съездите, посмотрите. Это же наша республика. Вы имеете же право съездить, посмотреть. Посмотрите, там точно такой же народ, как здесь. Я вам больше скажу. У них сегодня больше проблем, чем у жителей Ленингорского района. Нам же должно быть интересно, правильно? Я не делю никого. Для меня проблемы Ленингорского района такие же проблемы, как и проблемы Знаурского района. Ӕндӕр темӕтӕм рахизгӕйӕ нӕ республикӕйы президент ӕрдзырдта реализаци цы плӕнттӕ ӕрцыд, уыдон тыххӕй. Районы скъуыддзаг ӕрцыд паспорттӕ ӕмӕ пенситӕ райсыны фарст, цалдӕр хъӕумӕ фӕхуыздӕр фӕндӕгты уавӕр, цӕрӕн коммуналон хӕдзарадӕн, ахуыргӕнджытӕн, медицинон фадыджы кусджытӕн та фӕфылдӕр сӕ куыстмызд, афтӕ ма поселочы цы бӕгӕныуадзӕн завод байгом, уый фадат радта бынӕттон цӕрджыты куысты бынӕттӕй сифтонг кӕнынӕн. Сказать, что ничего не сделано в Ленингорском районе, ну, наверное, это будет неправда. В Ленингорском районе, слава богу, смогли построить и школу, и детский сад, и дороги отремонтировать. Вот я сейчас был на открытии пивзавода, ну, 35 человек как минимум начали работать. 35 человек, которые будут содержать свои семьи. Это разве мало? Ну, где-то, может быть, и мало. Но развиваться же мы должны. Дальше мы будем идти. Дальше этот пивзавод будем расширять. Еще больше людей будет работать. Конечно, мы все будем делать. Республикӕйы политикон уавӕрыл дзургӕ президент банысан кодта, дӕсӕм апрелы уагъд кӕй ӕрцӕудзысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Ӕмӕ бахатыд адӕммӕ, цӕмӕй уый лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ ма цӕуой ӕнӕбындурон рӕсугъд ныхӕсты фӕдыл, фӕлӕ сӕ хъусдард ӕмӕ сӕ хъуыды аздахой ӕцӕг чи цы сарӕзта республикӕйы цӕрджыты хӕрзӕбонӕн, уымӕ, ӕмӕ афтӕмӕй схъӕлӕс кӕной аккаг кандидатӕн президенты бынатмӕ. Президентмӕ цӕрджытӕ бахатыдысты сӕхи сӕрмагонд фарстытимӕ дӕр. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Фӕсарӕйнаг бӕстӕты коммуникацион режимты, стӕй хӕларадон ӕмӕ сабыр сыхагон ахастыты политикӕйы темӕтӕ. Уыдон раразмӕ кодтой уӕрӕсейаг национ басгарынӕдты фӕдыл институты минӕвӕрттӕ. Уазджытӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты кусӕгон балцы ӕмӕ сын уыд фембӕлд паддзахадон университеты коллективимӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Коммуникацитӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл Уӕрӕсейаг национ басгарынӕдты фӕдыл институты делегаци нӕ паддзахадон университеты фембӕлд ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттимӕ. Сӕйраджыдӕр ныхас цыд фӕсарӕйнаг бӕстӕты коммуникацион режимты, хӕларадон ӕмӕ сабыр сыхагон ахастыты политикӕйы темӕтыл. Сегмент СМИ и общества. То есть СМИ наиболее рейтинговые для государства. Сейчас почти во всех странах такая тенденция возникает, когда к государственным СМИ немного снижается уровень доверия, и на этом фоне повышается доверие к СМИ, так называемый формат гражданской журналистики. Вот здесь журналисты есть, да, насколько я поняла. Ну, да, вот есть, да. Формат гражданской журналистики. Чтобы гражданская журналистика играла позитивную роль, но очень важно, чтобы она имела социальную ответственность. Политикон царды коммуникацион режимтыл дзургӕйӕ специалисттӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой ӕмӕ цӕвиттонӕн ӕрхастой 2010 азы августы хӕсты цаутӕ. Уый фӕстӕ ныгуылӕйнаг дзыллон информацион фӕрӕзтӕ бынтондӕр нал дзырдтой республикӕйы цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, размӕ куыд цыд ӕмӕ куыд ӕндидзыдта, уыдӕтты фӕдыл. Проанализировать крупнейших глобальных игроков медиа, это различные информационные агентства, американские, французские и британские, и как там представлена Южная Осетия. Они мне говорят, вообще никого не интересует, что происходит внутри Южной Осетии. То есть, если бы они были заинтересованы реальной жизнью людей в Южной Осетии, то они бы писали про эту жизнь. Они могли бы писать хорошее или плохое, но они писали бы про эту жизнь в Южной Осетии, про экономику, про молодежь, про социалку. Бесполезно, потому что им выгодно этот стереотип внедрять в общественное сознание вот западного общества. Потому что ну, им невыгодно, ну как это, территория отстояла свою независимость, народ отстоял свою независимость, и он хорошо живет. Это же прецедент для всех остальных подумать над этим. Дыууӕбонон балцы рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзысты фембӕлдтытӕ ӕмӕ тымбыл фынгтӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты хайадистӕй. Национ басгарынӕдты институтимӕ бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты ӕввахс рӕстӕджы фадат уыдзӕн стажировкӕтӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл ӕмӕ иумӕйаг басгарынӕдтӕ уадзынӕн. Тедеты Роза Плиты Яна, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕмӕ Донецкӕй рӕстӕгмӕ цы адӕм ӕрцыд, уыдон зӕрдӕтӕ барухс кӕныны нысанӕн культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд концерт. Мадзалы фӕлгӕтты ма сӕ арӕхстдзинад кафт ӕмӕ зарынӕй равдыстой Донецкы адӕмон республикӕйы сывӕллӕтты дӕр. Концерт хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта куыд ӕрӕмбырдуӕвджытыл, афтӕ нӕ исӕн къордыл дӕр. Горӕты администрацийы цур культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады ӕххуысӕй горӕты культурӕйы хӕдзар ауагъта чысыл концерт. Нӕ республикӕйы ныртӕккӕ Донецкы адӕмон республикӕйы цы лигъдӕттӕ ис, уыдонӕн. Мадзалы нысан уыд ацы адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. И мы поняли, что, конечно же, вот такие встречи крайне-крайне необходимы, особенно в то тяжелое время, которое сегодня для нашей большой Родины, для Великой России, для Южной Осетии, для Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики. И мы должны через все это перейти, перешагнуть и с улыбкой обязательно встретить наш родной День Победы. Мадзалы хайад райстой ансамбль Ирон Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, республикӕйы аивады сгуыхт архайӕг Харебаты Вадим, бирӕ фестивальтӕ ӕмӕ конкурсты лауреат ӕвзонг зарӕггӕнӕг Зассеты Максим ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бушует сад над головой, бушует свадебной красой. Свети всегда моя земля, моя любовь, моя весна. Уазджыты размӕ раныхас кодта Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады къухдариуӕггӕнӕг Сергей Скворцов. Вот это непростое время. А, те гости Южной Осетии, которые у нас, вот, вспомнить, вспомнить свой дом, узнать поближе тех гостеприимных людей. У ваших двух народов, ну, в общем-то, похожая судьба. К сожалению, не всегда оно было, как вам сказать, не всегда было безоблачное небо, пришлось вам пройти Южной Осетии немножко раньше, Донецку немножко позже, но пришлось пройти, наверное, один и тот же путь. Афтӕма мадзалы фӕлгӕтты сарӕхстдзинад кафын ӕмӕ зарыны равдыстой Донецкы Адӕмон Республикӕйы сывӕллӕттӕ дӕр. Мадзалы кӕрон Донецкы Адӕмон Республикӕйы сабитӕн фадат уыд сӕ уӕлӕ ирон националон дарӕс скӕнын ӕмӕ зӕрдылдарӕн къамтӕ сисын. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон-дыууӕ, ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.